Depuis ses débuts, la série Mafia occupe une case peu confortable de clone cossu de GTA situé dans une époque dans laquelle, par pitié, Rockstar Games ne risque pas de tenter de s'implanter, s'il vous plaît. C'est un peu ça tout le gimmick de la licence. Par chance, de nos jours, elle appartient à pied point lié à la compagnie Take-Two Interactive qui publie aussi les titres du label EG responsable de Grand Theft Auto, ce qui implique illico qu'aucun conflit d'intérêts ne risque d'empêcher l'un de récolter les miettes de l'autre. Remarquez au passage que The Old Country profite avec aisance du report du 6e titre des aventures du carjacking pour se donner des airs de King qui ne lui vont pas tant que ça. Ce n'est pas accidentel, ni d'ailleurs une mauvaise chose. Alors, en l'état, tout n'est pas négatif pour cette itération des ersatz open world. Le premier point fort, plus important qu'il n'y paraît, c'est d'ailleurs aussi peut-être le seul, reste son prix. Il est vendu 39,99€ sur PlayStation 5 et 49,99€ sur Xbox. On ne sait pas trop pourquoi le format Microsoft subit une hausse pareille vu qu'ils pressent les disques eux-mêmes dans la cave de Bill Gates. Enfin, bon, le jeu pourrait donc convaincre certains, comme le fit quelques mois auparavant Expedition 33, que nous n'avons pas encore vu les derniers instants du jeu vidéo doté d'un prix faisant face à l'inflation. Par chance, The Old Country vous ramène à une époque où les hommes étaient des hommes, les femmes étaient moches et où le gameplay était une version inférieure de celui vu autrefois dans Mafia 3. Mais là où les aventures de... le mec avait un nom excessif, comment il s'appelait déjà? Disons Isaac Washington, quelque chose du genre, vous permettait de faire le tour d'un univers glamour inspiré de l'Amérique vintage du crime organisé. Ici, vous êtes calé dans les bottes d'un Italien sicilien qui va monter les rangs du sempiternel univers de la mafia. Vous, je sais pas, mais moi, après 6 saisons des Sopranos, j'en ai un peu plein l'eau du gabagool, des marrons et autres salsiccia. Faudra donc que l'ensemble soit au niveau du Godfather, le film, et non pas du Godfather, le jeu, pour me forcer à faire avec plaisir le tour du titre bas budget. Malheureusement, ce n'est pas le cas. Donc, pour être franc, si vos ambitions sont de boire une bouteille de vino en laissant Vito, Vinny, Enzo et autres prénoms italiens se dire des répliques en anglais avec un accent sicilien, super. Vous avez trouvé votre prochain simili-blockbuster. Oui, je vais faire encore quelques phrases avec une caricature d'accent italien pour souligner qu'il est stupide que le jeu ne soit pas juste doublé dans la langue idoine. Une option pour ce faire existe, mais la synchronisation des lèvres, ce n'est pas ça, est totalement décalée. En résumé, foi d'un franc belge, vous ne ratez pas grand-chose en sautant ce titre qui oublie qu'un jeu open world pourrait offrir un sentiment quelconque de liberté pour se concentrer sur un enchaînement brutal de cinématiques soporifiques entrecoupées de séquences furtives pas forcément géniales. C'est pas une daube, ni même foncièrement déplaisant, mais je ne vous le conseillerais pas tant qu'il ne sera pas vendu encore moins cher, disons 12 cents.